ngaturang aji pangukiran. Angin patuting ritatkala I Ratu ngarita. Ratu singgih Pranda titiang ngaturang taru pinaka anggon pabuat petapukan Ratu. Luir Gandarwa katon ri prabawan ira poleng kesiman. Ratna. Uri sampun nian. Jajal, gumenung, bebek ring penangkilan. Luir surya mijil saking Udaya Giri adalah titiang. Niki parekan Ratu Bapa Nyoman Kaler, urip nyarikan sariada sané wénten ring tengah. Mangda niten ninglian acara ngraja kuning Ratu ring pencingah kusiman Ratu. Singgih Ratu, ring siwa dwaran titiang genah ledang Ratu Pranda. Nah, nah, Paman kebayang. Kéto masih tangkas sadina jani pang sida nauhin banyak undake mangda sida kapuri tangkil, Paman. Uri wawu mangkana sojar sir sanga dangkian matur sir sanga matur. Singgih. Singgih. Tabik-tabik titiang Ratu Agung. Yén kadi asapunika sapuh pawecanan palungguh. Bang ya, titiang kasarengin tangkas jaga nabdabin nawih banyake benegina undake mangda sida tangkil, tangkil. Paman, yatna, yatna, Paman. Dumugi tumus, tumus pamargin, Paman. Inggih, yén kadi asapunika, durus alungguh, alungguh ring kerta bagusan dué. Saksani. Oh, adi, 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 dakas adi. Iya, namun tu kadi rasa sapuh wecanan itu. Sadi dadi jadi, sekangin-kangin, sekau-kau adi. Ngenau panjake. Sekaja-kaja, sekelot-kelot beli bakal tau. Mangda sida tangkil kapur. Wah, yén kadi asapunika, durus, durus beli pamarga titiang ngiring pamarga beli. Nengaken lampah sira pungawa kesiman. Agia cinari tedang kawéntenanipun ngepolo risada kala mapaurukan Ida kaping sisian-sisian. titiang nawang. Dané Gusti nembé nedunang kawéntenan titiang. Rikalané titiang mapaurukan kaping sisian titiang. Menawi wénten sané rahat mamuat pisan. Gusti Jaya. Bapa Nyoman Kaler, kéto masih kena Nyi Polos. Sapetekan tiangé maisin gadenin, pinaka utus olih Ida Anaké Agung, mangda sida tangkilé tangkil ka muni. Nah, bena-bena sisian bapa, jemak-jemak busanané bakal tangkil, tangkil ka muni. Singgih, singgih titiang bapa. Yén kadi asapunika durus-durus, mamargi, mamargi dané Gusti, banggiang titiang jaga ngiring pamargan dané Gusti. Wah, yén mangkané inggih pada siap. Sinaritania maring paduning pasih padang. Para panjaké gargita. Loloh aja deh, loloh, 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 biar ada lo, jak lowong payu. Iya. Yén suba nemu lo jak belum atau. Wéh, yén nyak kéto engsong amat, yé. Nah, pang kéto, pang semangat. Kemudian beberapa pangman masih iraga penyanyian. Dia, dia, dia beli, dia kata. Dia mau nyalawi. Beli sama segala. Aduh, aduh. Aduh, Déwa Ratu. Sampun, sampun, beli, sampun. Beli. Aduh, aduh, aduh. Sampun, beli ulang ya, ya, beli ulang. Jadi, kita beli ulang, ya. Yang suak, ayo. Ya. Ya kena beli mau badun buluan, apa besik kan sing mau badun sotong, mau berarak kami dulu. Ya, sampun beli. Yang sekarang ada dua cewek. Yang mana bon si bahaya, yang awang, yang ada aja, Mas. Aduh, luar biasa. Ada siapa yang beli sabun lagi, ya? Oyong, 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 kayak gini, kayak gini, kayak gini, kayak gini. Aduh, aduh, oyong, oyong. Kudu sanget-sanget saja pemalian begitu. Tuh, lo, semetekan tiang mainé sing jadelen, bakal mau pengarah sedina né jani koné ke puri, duaning ada jani bakal ngatur ngayah. Yeh, oke. Kéngkén ngatur ngayah. Jaman jani sing ada unduk ngayah, jani jaman pis, yén ada pis, oke. Yén sing ada pis, yén orin ngayah, tiang ngelah pada somah, tadi ayah bang tiang. Layah pada tiang, ayah ke bang tiang, ha? Wéh, munyin iyané sing dadi dingeh ban kuping saja. Man, bener, bener, modél, modél, modél. Bapak Nyoman, sorry, Bona. Yén tiang kal ajak bangayan no. Yén ada pis ajak pedit tinggal di kuping ya oké. Yén hanya ada saja nah, zaman bercanggih, zaman medsos. Sing. Oh, mau makan bareng lu, saudari, kadang-kadang. Tuh. Nawang-nawang titiang, nawang. Ngarauh titiang tuh. Paman, Nyi Polok kéto masih bena panjak ajak makejang. Ya, da bena bakal ngraos buka kéto. Ida anaké agung nglarang yadnya, gumanti ngaé ngrastiti jagat, mangda becik jagat. Ayo tulak walik kojak Sang Nata sing dadi bagitu tekén Sang Prabu. Sang Prabu pinaka gurun gumi, Dot. Aduh, nawang-nawang ya Gusti, nawang. Ampura indik gegaduh kawéntenan panjaké ngiring pandemi. Nah, kema, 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 jemak, jemak. Sentangé apa sida bakal ngayanang kéto-kéto masih. Nawang, nawang. Ampura, di kacau, di kacau. Inggih dané Gusti, yén kadi asapunika durus-durus pamarga, titiang ngiring, titiang pamargan. Wah, yén mangkana enak pada lumaris. Sok saja. Wah, gila sira patih sang patih. Nyoman Kaler, Nyi Polok tumut pepada. Wah, nyuju istana puri. Wah, dia. Puri sampunian. Orang ke puri. Sira pungawa kesiman pinabe wada sira parade sida. Wabya matur sira sangga. Tabik-tabik titiang Déwagung. Napi daging sabeh pawecana sampun kasida antuk titiang naongin undagi puragina pajak pakandareng puri pangibeh. Sampun siaga, sampun siaga antuk. Ori wau mangkane agil gargita pasira pungawa kesiwan umawas ingkang jana. Antian merdukun manesa jarira. Nah, Bapa Nyoman Kaler. Kéto masih bena Nyi Polok. Mangda sida nabdabang pangwalian. Ratu singgih parana. Duaning sampun sida antuk titiang manjang upakara. Pragina makasami menawi wénten kirang durus-durus derek titiang pawecana. Ratu, pungawa kusimane, Ratu. Élingan-élingan pakardi Raja Batarane, Ratu. Legong Batara Bayu ring Wangaya Kaja, ring Singgi Langon Sanur, ring Kelandis, ring Merangi. Anggén panekep wantah duéné Ratu Wayang Wong, griya Jelantik Delod Pasar Intaran Sanur, mangda sida ngamargiang Raja Puting Ratu ring Pecinan. Singgih Ratu, suksma atur titiang. Uri wau mangkana agia tumutun pasira pangawa kesiman. Biporaya, umawasaken, ikada upakada. Mangkana juga, sohana. Mula, tedunan-tedunan Ida Betara Bayu, apang sida napak siti. Singgih, singgih, Ratu Paranda. Iya, iya, sira. Icawan, ireneng. Angarangsukaken gelung agung. Mangkana tumut, I Nyoman Kaler. sira pungawa kesiman tumuju oyin singasana mawasaken ikanan jana. Wisata kala, kang awisasola. Luir werap sari oyin swarga kanten. Kautam mawa kusiman. Kesayanikang papenahan praya jana mangkana sira. Aratu, singgih Parana. Duaning sampun sida antuk titiang ngolahang pewaline makasami. Menawi wenten kakirangan, banget lungsur titiang, mangda anggen titiang teguhan kamukas Ratu Parana. Oh, Ratu, oh, Ratu Kumawa Kesiman Bayu. Ratu, ngrajegang inggian panyama brayane kiri-kiri Kusiman. Mapianti antuk ngelingang pakardi-pakardi raja lelangit Iratu. Inggian seni, budaya, adat, lan dresta ring Bali. Halaning Iratu sida ngamargiang sahananing swadarma. Niki Iratu kabaos jana kerti. Singgih Aratu Parana, suksma atur titiang. Nah, bena para pajana ajak makejang. Dumugi sida paras parus sarpanaya, dirgahayu tumaharatem, namastu jagat itaya. Selamat.